Om Swastiastu, titiang I Wayan Agus Weda Supartama, saking SMP Negeri 3 Sidemen, jagi masatua Bali ané mamurda I Lutung tekén I Kakua. Nah, timpal-timpal jak makejang, nyén dini demen ningehang satua? Mai, mai, negak dini sibarengan, ajaka ningehang satua ané mamurda I Lutung tekén I Kakua. Kéné satuané, timpal-timpal. Ada koné tuturan satua, I Lutung tekén I Kakua. I Lutung sedek masubayan déwék di betén kayuné. Lantas dingeha I Kakua maseselan, kéné munyiné. Mih, kéné pesan lacur idup. Asan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih maman. Yén maklum-klum kéné sing bungah déwéké lakar énggal mati. Mara ningeh munyiné I Kakua kéto, lantas I Lutung nyakin tongosé tur ngomong. Wé Kakua, anak muda iba maseselan. Sudang amonto makengan, né awaké nukupin tongos melah. Tuh di daun tukad cengcengé ada pondok, pondok ento nak I Kaki Brondong. Di sisin abiané, liu pesan ada punyan biu. Abudan ada suba liwat, awaké maan kemu, ningalin buah biuné wayah-wayah, tur jani suba pada lasan. Mara ningeh munyiné I Lutung kéto, prajanian I Kakua demen atiné lakar ngamah biu lasan. Masaut ia. Ih Lutung, yén saja kéto, pakatén demen atin awaké, nanging kénkénang jani kemu, pondok ento eja, tur tukad cengcengé linggah sinah, kéweh pesan liwatin. Mara ningeh munyiné I Kakua kéto, lantas I Lutung masaut. Béh, belog iba Kakua. Kadén cai dueg langi. Yén cai sakti, calan kemu sibarengan, gandong awaké ngliwatin tukad. Yén suba neked ditu, awaké menék punyan biuné, cai ngantosang di bongkolé. Yén suba malu ditu telu, awaké dadua, cai abesik. Gelisang satua, majalan ajaka dadua ngliwatin tukad cengceng. I Lutung magandong ditu né I Kakua. Sambilanga I Kakua nuut yéh. Sawiréh ia dueg. I Lutung sambilanga kejengat-kejengit ditu né I Kakua. Énggal koné nganteg di sisin tukadé, lantas sibarengan ajaka dadua majalan kemu. Tur saget nah ada pondok, pondok ento nah I Kaki Brondong. Ditu I Lutung ngantos tunah-tunih ningalin I Kaki Brondong, kadénanga pondoké ento suung. Ngenconang I Lutung menék punyan biuné. Gelisang satua, I Lutung ngempok biu sabané duang uli peluta. Tur amao, I Kakua ento ngina kulitné dogén. Makelo-makelo, kedeg basangé I Kakua maan kulitné dogén, sawiréh I Lutung tusing tuon tekén janji. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu nasak, lantas teka I Kaki Brondong ngaba tumbak landing tur ngomong. Bah, né I Lutung demen ngamah biu awaké. Jani lakar matiang tunasné. I Kakua lantas mekeb di bongkol punyan biuné. I Lutung kadang liwat atiné ngamah biu nasak tusing tau tekén baya. I Kaki Brondong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung ngamah biu. Lantas, katumbak ban I Kaki Brondong beneng lambungné tur maglebug mati. Bangkéné I Lutung tatada ka pondok ban I Kaki Brondong. Nah, kéto timpal-timpal jak makejang. Cutet satua punika ané kapertama, iraga tusing dadi maling ané tusing buin iraga miwah kebosang. Ané kaping dua, iraga tusing dadi bogbog tekén anak tiosan. Ané kaping tiga, yéning iraga masemaya, mangdané sitanu tekén semayané. Inggih, asapunika titiang prasida aturang. Kirang langkung titiang nunas sinampura, titiang sineb antuk parama santi. Om.